Hannde ko alarba 7 lewru février 2024, jamaaji jentiiɓe men ka kumpital, muuyoowo muuyi en tintidu hannde kadi men watta e sookeeje mon kumpite nde men waawi on heɓande ñallal ngal. Kono on accee hakke men ñoggana on toɓɓe ɗe wonɗen tiindorde hannde ɗen. Ka nder kumpite men fayntin e yewte ko fewti albala'uji ɗin, hewtiren hella ka préfecture Tougué e nder o commune rural Kole. Ɗon ko duhiiɗo marɗo wa duuɓi 50 woni ko huuɓini lajal muɗum, ko tawata non ko huutori haray ko wengitagol. No ndun muraadu feƴƴiri, men wattay ɗum e faamu mon ka nder kumpite men ɗoo. Si en feƴƴii ɗum ɗon kadi, en yewtay ko humitii tallalla ke sumugol nde nokkuure ko ɗi karbiranji marano hella ka kapital meɗen Conakry. Ɓay wii gouvernement on adadu jawle heewuɗe woni ko lutti ɗon, ɗum ɗon non hino yaawa jelu. Woni ko ministirjo halfinaaɗo ko fewti jawle ɗen ka nder leydi men ɗoo waɗi yewtereeji hanki e nde talataare. Ko honɗum woni ko o holli? Men kalfiyanton ɗum kadi ka nder kumpite men ɗoo. Jamaaji jentiiɓe men nokku kala ko jentorɗon men, ko toɓɓe ɗe wonɗen hunorde ɗen ni hita woɗɗito, goɗɗe goo wonay ko watti e hoore ɗee ɗoo en tinde jooni firten fensiten. Kumpital. Noonu nelan mi salmintina on fii fokkintingol kumpite men ɗe, wano no men hollirno on non ka kumpite amen yawtuɗe. Woni haray ko ɓangi fota ko fewti huuɓugol lajal o wi'eteeɗo Mammadu Sellu. Paykun marku wa duuɓi 15 ko tawata ko neene makko wonnoo ko piimo, ɗum woni sombo huuɓugol lajal makko ngal ka lannoode yontere hella Dombi, secteur jeyaaɗo ka commune urbaine Labe. E wii non haray médecin légiste on, maanaa ɗoo doftoruuɓe kippunooɓe fii dartugol furee makko on hella ka labutaane mawɗo Labe, woni ko ɓe holli ko goonga haray batte piggal hino yaltiti e ɓanndu makko ndun, kono hari himo wondi e nawnaare goo, ko ɗun ɗoo woni sombo yawnugol haray faatunde makko nden. En jentoto ɗoo Docteur Chérif Diallo, ko kamɓe woni médecin légiste on hella ka labutaane mawɗo Labe. Piggal ngal ko men yeetaa kon ko telen 8 heures, 9 heures waɗi. O ɓaari o piyi paykun kun, o accitii kun, paykun kun hari no fijude ka cour ɗon. Ko telen 13 heures, 14 heures, paykun kun waɗoyi crise. Ɓaari o waɗi crise on, ɓe ƴetti mo, ɓe addi ka laptaane ga, ka recevugol mo ka urgence. Alla waɗi lajal makko huuɓi ɗon. Maintenant, menen ɓaari men examini mo, men yi'ii ka ɓanndu batte piggal ngal. Mais hari corps on no wuli wano nawnaare wulnirta ɓanndu on tigi. Donc, meɗen anndi nawnaare hari no soomi ley ton kadi. Donc, sûrement, violence ji ɗi o heɓi ɗin ari tawti nawnaare nden, précipiti état makko on. Explique décès waɗɗo on. Dans tous les cas, ko si men waɗi, hara men waɗay autopsie, hara feere no woodi waɗugol autopsie, no waawi tefude kadi ɓuri ɗon. Mais pour le moment, hypothèse mo menen men retenu on, piggal ngal waɗi, y a pas de doute. Piggal ngal waɗi, mais ko hoore terrain mo wonaano favorable piggal ngal waɗi. Furee on tigi tigi ɓaari ko sariya on gérata sugu ɗin situation ji. Donc procureur on lanndino men hannde bimbi yo men jonnutu famille on furee on, ko ɗum ɗon men waɗi, men jonniti famille on. Kumpital. Si en feƴƴii ɗon fayntin e yewtay ko fewti albala'uji ɗin, wano no mi ɓaƴƴinirani on non ka toɓɓe hunorɗe. Ko gorko marɗo wa duuɓi 50 woni ko huuɓini lajal muɗum hella Lagi, jeyaa ɗum ka commune rural Kole ka nder préfecture Tougué. On non albala'o woni ko waɗi e nde kiikiiɗeere tenen hino weetude talaata 6 lewru février 2024. On non huuɓinɗo lajal muɗum haray ko baaba ɓeynguureejo woni ko acci ɓaawo makko fayɓe yahayɓe wa njowo. E kadi e wii ko men humpitii kon, on ɗon hari ko iwruɗo e ndii leydi Senegal ka neeɓaa ko wonduno e ɓeynguure makko nden fii hewtidirgol ka maɓɓe. En jentoto ɗoo ko seeditii kon vice maire on hella ka commune rural Kole. Ibrahima Keita, premier vice maire Kole. Kañum warti ɗon ko inneteeɗo Mammadu Boobo Bakayoko. Mo jogii ɓeyngu gooto e ɓiɓɓe njowo. Selon ko ɓe inni men kon, ko mo duuɓi 50. Ɗee balɗe ɗoo woni ko iwi Senegal, o hewtiti ka famille ton. E nder o jemma tenen no weetude e talaata, o hiiridi e famille on haa jemma, telen 22 heures. O inni jooni mo naatude o juula, o waaloo ka suudu makko, mo fuɗɗi suudu, o darnii ndu haan o gayni, kono pilafonaaka tawo, ndu hottaaka, annen mo ɓeyngu makko ko Senegal o acci. Awa ɓayru woni o naati, woniri non haa bimbi. Kañum bappa makko mo hiiridi nokku ngootun on, woni haa weeti, ɓay woni 8 heures o yoni. Ɓe yi'aali mo, ɓe inni, "E, Mammadu Boobo hannde, mi anndaa so immaaki e tawi o dawriino." Ɓe yehi ka suudu ka o waali ton, ɓe yehi ɓe honki baafe ɗen, ɓe tawi salon on no banki. Ɓe tappi ka fenêtre, ɓe tawi ɗon kadi no fermi. Ɓe inni, "A jooni ɓe faamaali." E nder ɗun ɗon, ɓe geri non haa ɓe président district on woni ko humpiti. Ɓe ari, ɓe pooɗi baafe ɗen ka salon. An e écarti ɗe udditi, tawi koko banki. Ɓe naati ka chambre ka o waali ɗon, tawi o wengitike e ɓoggol jemma, ɓoggol nagge hawaangol. Kumpital. E nder haaju goo ton non, ɓay haray on ɗoo woni ko huuɓini lajal makko, wonno ko hooreeɓe halfinaaɓe ko fewti hiwaare nden e hooreeɓe ɓen ka hoɗo ɗon fow woni ko nodditaa fii hewtirgol ka nokkuure. Ɓawto taskandeeji ɗi waɗi ɗi woni ko ɓe ɓangini ɗon on ɗon ko huuɓinɗo lajal makko ko tawata ko wengitagol woni ko o huutori. Kono woni ko ɓe fodi ɗon tewtewje wonay ko iwtiri ɓaawo ɗun ɗon fii taskagol annda ko honɗun woni sombo tigi tigi. Yo on ɗon ƴettu eɓɓoore mono haa wona sombo yo huuɓin lajal makko ngal. En jentoto fayintin vice maire commune rurale Koole on Ibrahima Keita mo men ɗenɗodi e muɗum ka téléphone. Mi noddi maire, mi holli. Ɓe inni min hollu gendarmerie on kisan. Min yehi kisan ka gendarmerie, min déclare. Min e kañum commandant gendarmerie on, e hikkuɗo ɗon on, e agent jo gooto ka santé, min yehi ka lieu. Yaha baafe ɗen uddita, commandant gendarmerie on naati, min naati, min tawi ko non woniri, o wengiti. Awa, ila ɗon ɓayru woni fotooji tiiraama, piiji ɗin fof waɗaama, gendarmerie on waɗi gollal mum ngal. Hannde kadi, awa, mayɗo lanndataake goɗɗo, ɓe ƴettiti corps on, ɓe wattiti e chef commune on, ɓe ƴetti, ɓe watti hoore chef président district on, o watti chef jama on, yo ɓe suul. Jooni enquête ji ɗin no en cours ndaarugol, kono non ko wartaniiɗo hoore mum en. O accaali kaydi fus, hay téléphone makko on o ɗannini, parce que ɓe nodduno téléphone on ka yaasi, ko min naati, ɓaa mi naati, mi ƴetti téléphone on ka hoore danki makko, mi ɗibbi téléphone on, mi tawi mo ɗannini mo ila. Wonda e nawnaare fof, mettu ɓernde, huunde men humpita, parce que o ari, o inni mo faalaa ƴamude. E nder ƴamugol makko ngol, o newnanaama hari mo jokki ƴamugol ngol. Kumpital. Si en iwri e ɗun ɗoo, wonno ko men maandinani on hanki ka kumpite amen yawtuɗe, woni hari ko ɗee mojobe ɗun ko central syndicat ji ɗin hella ka capital meɗen Conakry hewtini hooreeɓe ɓe wullitande ko fewti haray faalegol weeɓitugol mettu ɓernde mo alaa happu hella ka nder leydi men ɗoo, tippude ko tawata kon Seyku Jamala Pendesa hino jogitaa hella e ngoo kaso mango Conakry haa hewti e ko coggu ñaameteeji ɗin satti kon hella ka nder leydi men ɗoo, hella kadi ka préfecture Labé ko wa kazalika, ɓay hannde e ndee alarbaare 7 lewru février 2024, woni ko ɓee persantanɓe ɗee mojobe syndicat hella ka capital men Conakry jooɗiiɓe ka saare Labé waɗi yewtereeji. Ko honɗun woni ko ɓe waɗata, ko laawi honɗi woni ko ɓe rewata ɓawto haray yo ɓee hooreeɓe maɓɓe hewtinde wullitande ko fewti on mettu ɓernde? En jentoto ɗoo El Hadj Lamine Sangaré, ko kamɓe woni secrétaire régional ndu salndu syndicat CNTG hella ka région administrative Labé. Sendikaaji wonɗi Labe ɗoo ɗin fow, yeesooɓe maɓɓe ɓen, men tummbondirii ɗoo hannde ko Ruula ɗoo ɗe. Ɗun ɗon ko tippude e ko fewndii e leydi ndin kon. E yi'ii jooni laamiiɓe ɓen tigi tigi on ɓe haajaaka e gollooɓe ɓen. Si mi ƴettii wona fii camarade amen, secrétaire général SPP on, Pendasa, ka ɓe hoccunoo mo, hiɓe salii tigi tigi on ñaawude mo no haaniri non. Awa, si men ndaarii kadi fewndo ɗoo, kamɓe tigi ɓe ɓeydii coggeeli ɗin fow, wonaa tippude e ko coggeeli ɗin ɓeydii e adunayanko on kon, ɓe ndaarii tun e faaleeji maɓɓe, hakkunde maɓɓe e ton. Donc, ɗun ɗon fow men ndaarii, men tawi hinaa ko feewi. Tammitel mun ngel, ko haldanoo fotta kon fow, ɓe lannaali hunnude ahadiiji ɗin. Mo kala no sutii ko huulaa kon. Ɓay no gasa, si feƴƴii e oo ɗoo tawi yaarii nii, ɓuttirii nii, ɓe moɗii oo ɗoo, ɓe fankii, haray ko goɗɗo goo kadi ɓe woni ndaarande. Ko non ɓe ndaarata haa ɓe wara syndicat on. Non haray fow non inni wakkilaaki ɗun ɗon. Maa si tawi ɓe jaɓii ko men wi'i ɗii sartiiji ɗaa kon, jooɗee yewtee. Aa, ɓe jaɓaali ɗi. Ewa, fewtee e Alla, hollindiree doole. Ɗen doole ɗon, ko fewtugol e Alla, o yaha ka grève, immingol grève. Ko ɗun ɗon woni ton. Yeesooɓe ɓe windi Conakry, ɓe men déposi préavis on. Kumpital. Fayintin non e nder ngal tummbondiral maɓɓe, secrétaire régional ndu salndu syndicat USTG, kamɓe kadi wonno ko ɓe ƴetti konngol ngol, ko ɓe holli ɗon ko eɓɓooje arane honɗe taw woni ko ɓe ƴetti. Ɓay wii maɓɓe ka saa'i on fewndii ɗoo, haray commission maanaa dow kippu woni ko joƴƴinaa hella ka région Labé fii ko ndarta ko honɗun woni ko ɓe waɗata, wano no holliri nii Ñaama Balde, secrétaire régional USTG on. Haray ko eɓɓiraa ɗoo, o anndi si jamaa tummbondirii, piiji buy yaltay. En fow hiɗen anndi grève ji feƴƴuɗi ɗin, ko honno feƴƴiri. Jewtereeji buy waɗaama ɗoo, moƴƴuɗi e moƴƴinayɗi. Haray ko commission joƴƴinaama ɗoo, ko winndana e représentant ɓe men ɓen dow to, anndina ɓe wonde en hendike kaydi ndin e weltorii ndi. Hiɗen tawti kadi. Kono non, si tawii wonii ɓe fottoyi to yiidaama, yewtaama, wonaa kamɓe tun yo ɓe ƴettu décision ton, ɓe inna, "Aa, jooni ɓe suspendii grève maa ɓe warrii nii e nii." Kala ko waɗetee kon, haray ko en fewjodu. E haray eɗen anndi ko honto fewndaa. Ɓay ko en fow ko en fokkindini nii, ko en yaadu kadi haa fow joofa, hara en fow hiɗen nanondiri. Hara wonaa ɓeeɗa huccu tun, on tuma waɗa hucca huuwa, hara enen en anndaa e ko wonaa. Nder haray tummbondiroyte kadi balɗe arayɗe ɗoo ko neeɓata. On commission si lanni golle mun ɗen, e are ndaaren ko ɓe winndi kon, si tawii ko ɗun yamirɗen ɓe. On tuma naɓanen central syndicat ji ɗin dow, holliten ɓe. On tuma ɓe jaaboto en. Haray ko ɗun haaldaa ɗoo. Kumpital. Si en iwrii Labe, en wuggoto hewtiroyen hella ka saare Kankan, oo ɓeydugol ɗii coggeeli ñaameteeji ko ƴetti gouvernement on hella ka nder leydi men ɗoo. Ɗun ɗoo woni ko ƴufini tuuta e karaaji jamaaji buy hella ka nder leydi men ɗoo, ɓay hella ka région administrative Kankan, ko ligue régionale ɓe consommateur ɓe, maanaa dow mojobere hikkiinde hella ka saare Kankan to woni ko towni hito ko fewti nden eɓɓoore nde ƴetti ɗon gouvernement on. Ɓay ɓe duki ŋermi ngol laawol ngol rewi ɗon ardiiɓe ka saayon fewndiiɗo leydi men ndin, en jentoto ɗoo hooreejo ligue régionale tindaaɗo e muuɗum on. La méthode n'a pas été bonne. Dans tous les Laawol ngol kelɗaali e nder leyɗe ɗen fow. Ko si tawii njulaaɓe ɓen ɓeydii coggeeli ɗin, si laamu ngun yolla juuɗe kañun kadi happa ɗin coggeeli. Ɗun ɗoo no wayi wa si ɓe waylitii laawol ngol ɓe haanunoo rewrude ngol. Ngoya fondo an ko tawde laamu ngun alaa jawle few. Ɗun non ko fii yo teddine ɗii coggeeli ɗi ɓe wowli fii mun. Kankan ɗoo no woodi yimɓe toɗɗaaɓe fii taskagol ɗin coggeeli, fii argol fawa ɗun e hoore jamaa on. Kono non, menen, men yi'aali ɗun. Pour imposer le respect de ces prix. Nous, on n'en a pas vu. Kumpital. Wano no mi holliri on non ka toɓɓe hunorɗe, ko fewti sumugol nde nokkuure hella ka kapital meɗen Conakry woni ko addi tallallakke muraadu heseeru ko fewti jawle ɗen ka nder leydi men ɗoo. Ko ɗun woni ko ɓangini hanki e nde talaataare 6 lewru février 2024, ministirjo halfinaaɗo ko fewti budget on, maanaa jawle ɗen hella ka nder leydi men ɗoo. E wi'i Docteur Lansine Condé, ado on alballa o waɗde hella ka nder leydi men ɗoo, ko tawata ɗun woni sombo yo yimɓe yahayɓe wa 25 laji muuɗum huuɓu. Hari leydi Lagine ndin no e laawol ɓantal wallitotoo ɗun en fota fii e waaw heɓude porgal fota ko fewti jawle ɗen ka nder leydi men ɗoo. Kono sumugol nden nokkuure ɗoo woni ko ŋakkini golleeji ɗin fitti ɗun ɗon haa laaɓi. Wano no holliri e ɗii konguɗi ɗoo. Ko habbinoɗen jeego fow ɗun ɗoo woni ko ɓuyti arti jowi. Si tawi ko jowi habbinoɗen, ɗun ɗoo woni ko arti nayi, ko fewti jawle ɗen ka nder leydi men ɗoo. Hari polgal mawlanaangal hino fokkiti ko fewti ɓantal ngal ka nder leydi men ɗoo, kono ɗun ɗon fow woni ko daasi. Ko fewti carburant on jawle hari ɗuuɗaa ton. Ŋakkere nden ko fewti ko jindugol masinji ɗin ka nder leydi men ɗoo. Ɓay si o secteur transport maanaa ɗoo ko fewti jinduru masinji ɗin woni ko darti ka nder leydi men ɗoo, calɗi ɗin fow wonay ko heɓi nden satteende. Ɓay hella ka trésor public si ƴettaama e misal, e nder ñallal gootal si golleeji ɗi wonaali ko waɗaa, miliyar ko yaata 200 mbuuɗi Lagine wonay ko boni ɗon. Ɗun non ko si en ƴettii adadu duutiiji e taksiiji e ko nannditata e muuɗum fow ko mooɓindirtee, ko berɗin kaalisiiji ɗoo waawata heɓaade, holli ɗon ministre on. Ka jokkitagol non konguɗi makko ɗin wonno ko o maandini ɗon ko fewti nden satteende nde heɓuɗen ɗon ko humitii ɗen jawle wonno ko holli, ko nden nokkuure ɗon sumi tun, bononda heewɗo wonno ko waɗi ɗon. Ɓay recetteji maa ɗun jawle ɗe men heɓiraynoo ka nokkuure ɗon, ko yaata miliyar 410, ɗun ɗoo woni ko acci. Ɓay nden nokkuure sumu tun, ɗin ɗon kaalisiiji fow woni ko darti. Ɗun non ko coggu ko yoɓetenoo kon e nden nokkuure ko ɗin karbiranji maraa ɗon, fii yo jamaaji ɗin waawu arde mara ɗon karbiran maɓɓe on. Satteende kadi yaltitude nden ko fewti haray nden nokkuure ɗon, ko tawata kon itti on tuma haa ka fewndii ɗoo, en alaa nokkuure njannde ko maren karbiran on ka leydi meɗen ɗoo. Ko ɗun waɗi ko bee haray laamu ngun heɓa nokkuure ko ɓe mara kon ko addetee ɗon, ɗoo yo ɓee wonɓe gollande hoore muuɗum waawu heɓude nokkuure ko ɓe wallitora en on tuma laamu ngun sorta juuɗe ɗen. Ɓay e nden ñalaande ko ɗun ɗon sumunoo, miliyar ko yaata 710 mbuuɗi Lagine, saatinoo ɗun heɓagol ɗun ɗon fow wonno ko sumi royroyti ɗon. Ko ɗin konguɗi ɗoo woni ko joofiniri ministre on battane yewtereeji ɗi o waɗi hanki e nde talaataare, 6 lewru février 2024. Kumpital. Joofiniren kumpite men ɗe yewtugol ko hummiti muraaɗi politik ɗin, haray tippude ko tawata ko woni ko woote ɗen bugita hella e ndii leydi Senegal, bila e nde aseweere 3 lewru février 2024, ko tawata battane tumbondiral ngal ɓe waɗi hakkunde maɓɓe. Ɓee depiteeɓe woni ko dagini ɗun ɗon bugitagol woote ɗen haa ñande 15 lewru décembre 2024. Jokkuɓe ko fewti muraaɗi politik hella ka leydi Lagine ɗoo haray hino waɗude yewtereeji muraadu heseeru fewtina ɗun ɗon ardiiɗo leydi Senegal ndin, ɗun ko Macky Sall. Ɓay si en ƴetti e misal, o wonnooɗo ministre ka leydi Lagine ɗoo, ko tawata ko kanko woni ko ardii nde mojobere politik Front National pour le Développement, Alhuseyni Makanera Kake. Kanko e wi'i makko, haray ɗun ɗoo wanaa ŋalaw wonani mo. Ngol laawol ngol rewi ɗon Macky Sall, ɓay himo anndunoo kanko wanaa neɗɗo doo hittinɗo fota ko fewti muraaɗi démocratie, hay si tawii hari jamaaji ɗin hino kurji mo fota. En jentoto mo ɗoo fii ko ɓuri nii. J'avais dit que Alpha Condé est mille fois plus démocrate. Mi holluno daande dow Alpha Condé hino ɓuri Macky Sall wonde démocratejo laabi wuluure. Min, la wondi e seytaane tiiɗuɗo. Si yimɓe ɓen inni oo ɗoo ko lanɗo ŋanaajo, ɓay o jaɓi démocratie on. Si tawii ko aaden gooto newinta démocratie on, en innay démocratie alaa. Ɓay démocratie on wanaa goɗɗo okkata ma ɗun, ko huunde nde on tigi tippiranta. Leydi tippirndi fii démocratie waawataa newnande lanɗo dundarankeejo yo ardo ɓe. Si tawii non ko lanɗo on tun hollata wondema mi persantotaako hande kadi, o wona non e jurol ƴettugol goɗɗo waɗa e hoore jamaaji ɗin, sitta si tawii ko kanko jokkiti. suɓii. Ɓay min, lan suɓii dundarankeejo kiɗɗo, edii dundarankeejo keso. Demokrasi on yiltorii ɓaawo e nder leyɗe aduna on fow. Tentinii non ka leyɗe ɓale. Neɗɗo kala no wayi woo maa doole ɗe o jogii haanaa wonde e hoore jamaaji ɗin. Qui ne puisse pas être au-dessus du peuple. Kumpital. Jamaaji jentiiɓe men, hannde kadi ko haa fewndo oo saa'i ɗoo wonɗen ardude ko fewti kumpite men ɗen. Men weltanike on ko accituɗon haajuuji mon hiɗon jentii men. Si tawii ko ɗum muuyoowo on muuyi, en tindoyay kadi e ɗii saa'iiji wonɗi arde fii firooji kumpite goo. Wassalaam.